E ruta di mucha na Rincon ta sali for di veld di stadion, veld di bala pariba. Den boki problema veld di bala pariba. Esun di mucha na Rincon ta un tiki mas kòrtiku ku normal e tabata antes. E ta lora na pòmpi gasolin e bay Santiago bay di lora na brandweer bay stret stadion. E orarionan ta di 3 or pa 6 or, esei ta e marcha. Nan tin pèrmit te ku 8 or, esei signifiká ora ku e marcha kaba 6 or ei na stadion, bo tin espasio 2 ora pa bo sinta disfrutá tòg un ratu te ku 8 or. 8 or na Rincon nos a sera, habri kaya mesora debí ku nan tin ku transportá e materialnan bin un pa e siguiente dia na Playa. Esun di marcha grandi na Rincon ta keda mesun ruta di antes, debí ku den pasado nos a kambia pa motibunan di sierto trailernan no por a lora na busto, pero aki ta keda mesun ruta. Esei ta sali 1 or pa 6 or. Atrobe, kòrda ku e orario ku karnaval mester kaba ta 6 or, no 8 or manera tin hende a pensa, no, nan tin vergunning te ku 8 or, no. E vergunning ta wòrdu entregá te ku 8 or, ya bo tin speling, ku ora karnaval kaba e nan ku ke bai kas por bai kas trempan, ora ku 8 or bati ei, tur kos mester ta kla pa opruim kompleto for riba kaya. Esei ta na Rincon. E ruta di despedida ta sali for Van den Tweel, mesun ruta di marcha normal, pero solamente ta bira mas kòrtiku ori, ta bira manera marcha di mucha na Playa, ku ta bai manera ku yega na Sabana, lora bai stadion, bai kaba na stadion. E marcha di hende grandi na Playa si ta keda normal, bai kaba bèk na Van den Tweel. Nos a stress pa e gruponan ta 2 ora adelantá na e salidanan dikon, pasobra nos tin ku hasi kontrol riba e trailernan promé ku nan sali. Si bo yega despues di ora di kontrol, anto ku marcha a sali, sorry, nos no ta bai para na mitar kaminda pa hinka bo trailer, pasobra nos no tin sigur ku loke nan ku ta eksigí, ku nan ta na òrdu, anto nos no ta tuma tempu tambe bai wak unda ta bai hinka bo mei mei, sorry, bo no por drenta. Ke men wak pa tur hende ta na ora, pa e marcha por sali na ora, pa e por kaba na ora. Semper nos a hasi e petishon i bo ta 2 ora promé pa hasi e kontrolnan, vooral esnan ku tin generator riba trailer, pa wak si bo brandblusser ta bon ku ta di keur, ku tin sufisiente riba dje, esei ta punto ku brandweer a tene kuenta mas kuné. Nos di nos banda nos ta bai wak si e koppeling, por ehèmpel bo tin un pick-up, bo ta bai trail trèk e garosa di Reina por bijvoorbeeld, nos ta bai wak si bo koppelnan ta bon, si e ta haak bon riba dje, bo si tin kadena èkstra pa si algu pasa, si e trailer kita, e kaminda di koppeling ta kita mes, bo tin e kadenanan tòg tambe ku por yuda wanta ku e trailer no ta kore bai bai drenta den públiko okashoná un aksidente.